Ar dase kessú social media mazé obuz báiyain ókkol buzíbolla kucíc goró. ARSA hoóde íba military loi mille de yían honódin sóbut nái. Honó sóbut onorá daháiye nofaribá. Nófuníyo onorá yó hotáre banaiyóre nohoiyó. Mog bagir loi yó Ruáingar activist ókkol mile, military loi yó hátiyar olla buli Ruáingar fuain ókkol military mazé golai de dóde Ruáingar activist ókkole. Twitter or mazé gura gura leká ókkol lekí, mazé mazé Mog bagire attack gore, mazé mazé military re attack gore. Te ebar dase abar Ruáingar juan ókkol loi loi yóre yó dóde activist ókkole mazé mazé Mog bagire yó de, mazé mazé military re yó de. Iín sóbutor sáte hotá, sóbut sára hotá social media mazé galottú no niyalaibá. Buijjó né? Yar age nak sibi dóri dóri Mondu ottú Busidong marer de ottór mazé e ARSA support goré de ókkol nak sibi dóri ottú gal sibi dóri uggúa marer de asé diya. Tuáñra hoóde ze honíkkare attack no goijjó, yá hoóde Ruáingattú nuwa hoóde force uggúa uiththé. Íba hoóde añára Ruáingar activist ókkole banaiyé de force, ANDF, íbare hoóde attack no goijjó. Íba hoóde military r mata háte ham gorédde koumolla. Íba honó Mog bagir ikká no goríbo. En hoiyóre gal bon goijjó hoilla hoila de, ettór mazé añára galoré bon gorí diyilam. Zeén óibo Ruáingar activist uggúa tuillé buli hoór, íba etó Mogoré maribó holla. Éilla táijilam. Mazé mazé Mogor ikká za, mazé mazé military áriyo táke. Toi mazé mazé sang sangoré rastat dóra háiye, únoré yó Mog bagiye fúañti raikké dóriyoré. Mari no fele. Baade kessú mari fele, kessúre ziyada raikkíl. Abar dase óre naka kang aloi bessóti zun baki accíl, únoré fúañti dóijje, dóriyoré abar únor de únoré gañti diye. Ar kessú Ruáingar juan ókkoloré cóndo gorí gorí dóijje de, únoré yó ere dase dóijje buli gañti diye. Toi yá sura na. Ruáingaré toi yar age no matito mana goijjíla, attack no goittó mana goijjíla, ANDF uggúa íba hontú uiththé buli Ruáinga zotto hoiyóre, tuáñra gal bon goittó hoila. Hoóde íba beci uoror dorojar, beci high quality, high level or dase force Ruáingalla boinné de. Íbare attack no goijjé hoila. Toi Ruáingaye to attack no goré, yá to únoré beggúnoré dóri dóriyoré mas falar de fán siyar der, kessúre mari feler, iín to sóbut fa zar. Toi yá tuáñra sura na. Tuáñrattú to duní fat gom, military yó gom, Borma, Mog koum ó gom tuáñralla, Ruáingar activist olla. Toi yá dunuware hoiyóre surai do. Toi zibá naka kang añáre felin banaiyé, iín to tuáñra beggúne zano. Ítara ki moksóde eri di felaiyé de, lorai no goríyoré, edún hátiyar Mog bagire di felaiyé, edún force dase dóra diyé, iín dase ki lorai goijjé de niki? Mog bagiye sairé dát tuwai gañt kuré de, military ye durbin loi no deké niki? Mog bagiye théla gari loi loi aiyóre action film banaibólla ainné de dhákottú. Mari mari building ókkol zalai de, video mazé sóge no dehó. Iín théli théli ainné de military, iín sóge no deké niki? Toi ítara ki lorai gorí diyé naki lorai no goríyoré di felaiyé? Yián tuáñrare tuáñra báfi só. Ar dase honódin no faribó Mog hoóde íbaye Arkanor zominor mazé alok goríyoré hókumot goríbo, Ruáinga koumoré niyala di zibá niki ítara planning banaiyé, sirif Mog koum, Mogor dec banaiyum buli hoiyóre, íba honódin ói no faribó. Duniyair mazé record ói giyói ICC odde ICJ r mazé Ruáinga koum hoóde íba e decor mazé házar házar bosór lóti táki aiyér de, e dec ittá no sóli koum hoóde íba Ruáinga. Buijjó né? Toi koum íbar hók zetún no fai, etún koum íbaye mariyóre zibá baár decóttu aiyóre Mog koum e dec ittá kuwalar, íbare zetún niyalai no fare, etún zetún duniyai bisar gorí di no fare, etún marat táibo. Ruáinga koum hísara buli no táijjo. Ruáinga koumor zun niki Arkanor zomine zan dedde asé, une baár decót boi boiyóre de asé, zeilla niki yar agor party ya ANDF or party dóilla baárttu táiyore de asé, lorai planning ókkol, lorai siyasot ókkol dedde endilla party no, ARSA hoóde íba. ARSAr zin Ruáinga koumor de asé, history mazé lekí faribá, ARSAr zimmadar só, military commander in chief só, fúañti hár thaime thaime mura mura tiyai tiyai táki táki lorai gorédde. Íba endilla zimmadari gorí, endilla rasta loiyóre, endilla torika loiyóre soledde. Etolla aziya 2016 óite e foijjonto ki Borma koume, ki Mog koume, ki duniyaiye, ki Ruáingar activist ókkole, Ruáingar ducmon ókkole no goré de ekkán ducmoni baki nai íbar loi. Zeto ducmoni goijjó, Allah ítarare eto powerful banai di félaiye. Ítara ze kéla uwá kélaiyóre de asé, aziya eddúror mazé kamiyabi óiyore aái faijje. Tuáñra zibá kélaito saiyó, zeto kélaiyó tuáñra Ruáinga zin niki ulda Parti ókkol zedún asó ARSA baade, zedúne zeto dóilla kélaibólla saiyó, tuáñra eto dóilla gañrar mazé foijjó de yían no foró na, tuáñra yían beggín sóbut koumor muúntu asé. Aziya ARSAye subhánallah zedin kélaiyé, edin ítara kamiyabir mazé giyé de. Yá to hoó na ebar. Age to ducmon duwá accíl de, Borma ódde Mok. Borma koume mazóttu hábbic di félaiye de, ítarar mara cói no faredde, Mogor mara cóibo né náki ARSAr mara cóibo, étalla hábbic diyé de. Hono ítarallá ettefak óiye de no. Ítara e salak. Baillí ore ítara duáñre ítara dola doro goijjé de. Hono ekkán sóbut niyalai faijjé né, ARSA ódde íba military loi millí yíanor mazé. Kintu tuáñra milló de yíanor mazé sóbut ekká beggín fat fat alok alok gorí gorí asé. Étalla aziya ítara kélaiyóre hoddúror mazé ai faijjé só. Yían kéla solibó de incállah. Sinta no goijjó Ruáingga koum. Arkanor zominor hókdar hoó de íba Ruáingga, baade Mok de. Ar aksoriyot Mok zibá niki ehón e mazé asé, beggún baade cítta Mok. Ín incállah tani faribó de. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar mor Ruáingga báiyain ókkol sinta no goijjó, kes yá muúntu zedin uçíbo, zedin zulum goríbo, beggín Mogolla uçíbo de. Hókumot Moge azad goríbo de, rajniti goríbo de, kúci banadde, zedin zulum óibo yá muúntu, iye óite, Arkanor mazé hás gorí zulum gorédde, dáiye de manúic beggín Mondu ódde bói zontó né. Zedin zulum, zedin problem aibó, zedin mamala uçíbo duniyair mazé yá, muúntu óite beggín Mogor uore uçíbo de. Mok saputar ókkol, Mok loiyóre dase giya wa ga giya giya di di Mok loi buhor lore koum ókkol, zun asó, Mok saputar ókkol zun asó, huciyar. Iye óite muúntu zedin mamala uçíbo duniyair kuróttu, zedin mani statement lekíbo, zeta zeta baárottu mamala ókkol, hóbor ókkol uçíbo, beggín Mogor uore uçíbo de yá muúntu dekíba. Mok saputar ókkol. Ruáingga koum loi hoibá de añára military re mariyum, baade óre zaiyóre lal diya, zailla diya mazé Mok loi loi fun giya giyé diba, Mok loi loi hélan di diyóre bukor loi loi foto mariba, ín koume no deké néki? Ar koumore bon no diyó. Yá Mok loi zun sapot goró, Mogore zun sapot goró, yá un uddá baziba. Sai dekkó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Há, mottú toma. Añárar rait tumor báiyain, nomás fora ure ecár azan diye. Allah taala fottek Ruáingga báiyain zen fañs wokto nomás fori. Gorónor mujahid olla dua goríba. Manúic ekkána gorí húc hárai mittú óiye. Onora añára beggúne hoi fari. Ziyán na kaka na, ziyán asé, haindá fara therang yían loiyé buli hoi Ruáingga héran óiye. Dunúa Ruáinggar ducmon. E dherre sibáye Mog bagi ibá, e akké samma de, zennú asé ibáye Ruáinggar ducmon. Baade zennú military asé ibáye Ruáinggare genocide goijjé de. Dunúa lal kuttar cuddor bái. Buijjó né? Toi ehón añárattú hotá óilde, eçé ehón social media mazé ar motto ei statement neiliyóre, Mog minority, Mog zun taráre, u songoror Mog minority, dherresor zun boro boro tará supporter asé, ítarattú maf saár, Ruáingga báiyain de hoór social media zoriya. Ónno bái. Toi ekkán hotá accíl de, zennú thume nai, ite Moge ehón social media mazé aiyóre, óiyano óiya Ruáinggare dóñk didi, dóñk didi, dóñk didi, Ruáinggare Mog bagiye, monor bage no háite, dilor bage hái fele. Toi añára zeto ma bairor decót así, añárattú zeto hámaha musolman Bangladecor hókumotor zulum goille Ruáinggattú feth gore. Añárar zeto torottú betor gorí félaiye, Ruáingga báiyain zun añárar ARSAr mujahidin ókkol asé, ítara tó gorónor bútore asé, Allah taala tarare hefazot gorouk. Taráttu gondaye gondaye zun bidecor mazé añára Ruáingga ehón confuse-ot fori giyé, tarare hámaha ekkán gorí añár buzá ari, añár báfa ari, añí honíkkottú honó mocora loi de no. Añárar bocómuje, Ataullah sáfottú de endilla Cekul Hádis Muttar sáfottú honó añí aros gorí fari de manúic no. Ítarattú añárar zun Ruáingga nojuwan ókkol ba dece bidece asé, ítarare ekkán gorí zanai diya foittó. Tuáñra yiánor mazé naras no óiyo, añárálla dua goró, ente tarálla de hámica Ruáingga koume zedún, ye maiya morot zedún asé, beggúne dua goróra. Te ehón manúic confuse-ot fori giyé de, manúic hóiranot fori giyé de, honnán na kaka nga ziyán asé, Mondu, Busidong te tará kobza gorí félaiye hoiyóre elan goróra. Te elan goródde ki ólla, ehón tará dunú óilde gas bac fuzoiya, januar fuzoiya koum. Buijjó né? Buddhist koum. Dunúare añára honó biccác no gorí. Toi no goillé yó koum uggúattu ó maró óito fare, falla ói falla, no falla de, haila lóti aññí afsus ota. Te tolla añára zun mujahidin ókkol así, taráttu thaime thaime aiyóre añárar zun baár decór mazé hóiran ói giyé báiyain, inore ekkán gorí buz don, taráttu hók bone falla, mottú en hoitó mone hoó de. Kiyá? Eçé te social media zoriya bout zone bout dóilla propaganda goródde dahá zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hé, war dada bout diyo ma. Oinno masala Allah, gacen razi no, kuno Allah. Ar sattor bout asé, mane ken nala diya ni andar babu tiya. Toi, iyan no made aro ar fella faida óiye de, buijjó ni? Ar dara sattor bout hoi diye ba. Ar far hamore da asan gori de fela iye de, zodi iyan kol da gori de gele mag bagi iyan hoyore hodo. Asan gori de no ki duwa dushmon, to dushmon halak giye, hole bor dushmon, soro dushmon, Allah ma gola gori, ar sattor hana bebar no, no. Foila duwa lo gori abar zodi ya, to gole ere hoy, asan no ni. Ei ehón manúic ziyót sai, añára aijja ebbe sótara nai, hom maincór manúic, aijja añáttu 10 maincé telifón gorí fusár gorédde bái. Gorónor bútor hálot ki, añárar mujahéd hoçé giyói? Toi añárar gúne ki gorér en hoór, toi aññí bái aindóre buz didde honnán, mor bái ain ibá óilde, ibá ki kéla? Ibá óilde polosi kéla, bicí siyasi kéla. Añár Ruáingga bái ainde no buzódde, ítararé buz dilam de. Kiyá siyasi kéla de, dunúwa lal kutta ciyalor bái. Óito fare, ere muntu diyóre, añárar hók jomat zennó asé, ARSA jomat ibá fura felibolla, tará uggúa planning gorédde táibo. Ar noóile military ttu duniyar maze jet plane asé, military ye saito. Ruáingga 9 October maze zedin Ruáingga fara borbad de félaiye. Houwa Mog fara borbad diye, Ruáingga koum ókkol. Dece bidece asé de bái, aññí uggúa nozor lagai saiyí. Folana Mog fara asé né? Uggúa bái ttu fusár goillám de aijja, Bormar maze telifón gorí gorí. Bangla sinmar maze hoto asé. Folana Mog fara asé né asé. Te ítara military houwa Mog fara fura diye. Mor bái ain, añárattu buzá foredde. Zedún Ruáingga bái ain asé. Toi bái, beggúne hono buzí fare de, er bútore no. Ítara aijjó gom 30 Mog fara borbad no de. Bormar military zennó asé bái. Toi ítara hái farer, loi farer, ítara Tokyo toi farer. Ítara zodi Mog fara maze zodi operation solat de óile, e hóde ibá macor bútore hótom ói zaibo. Ítara ín gorédde nai. Bormar zalem military ibá. Mane, onora hoi faro, aijja, zennó gorur daktor Hemon, híte TikTok or maze aññí lot fai, aññí yián eçé group ot no aní. Híte direct Azazir gon sommilat de eçé, yián añáttu Rasid Ahmed laiggé zagagan. Kiyal goró onora social media r zoriya, buijjó niya? TikTok or maze dekílam de riya. Toi yián sailé, Rasid Ahmed murunir dóilla laiggé, Rasid Ahmed, tohonor dóilla laiggé, yiánor maze, Azazir gon milara. Héçe, zennó dress, zennó zalem, zennó daktor Hemon asé, íte koumore speech dedde dahá za media re hoór, media ye fusár gorór tattú. Ói, tuñí ki buzór? Siya en hoiyóre fusár gorédde dahá zar. Buijjó né? Te tolla hoóidde, mor bái, aññí daktor Hemon ore, ite zalem Min Aung Hlaing e bon goijjé de nai. Baade, daktor Hinusi, ínoré bon gorá foittó. Ek lombor er gujjali óilde ín. Toi ín añárattu bicí buzá foribó, Ruáingga koum. Toi ziya ziyántu asé, yíantu subhanallar uore do. Dekkón na, onora ekkán foriyar decót zaigói. Ziyán Folostinor maze Hamas, Hamas fura yían fare. Am pablik mari félai faijjé de. Min Aung Hlaing e zeén añárar Ruáingga koumoré am pablik maijjé, héndilla am manúic maredde hone. Zalem ite giyé. Itar nam, zennó Israilor Netanyahu ite am manúic maredde. Ite hono pablik maredde. Aijjó Hamas fura yían fare. Toi yían onora añárattu buzá foribó de 9 October or maze, zennó Min Aung Hlaing e añárare daki aní ore Mog dress e daki aní zennó clear operation ARSA r sák gora foribó buli hoiyóre am pablik maijjé, héndilla military ye aijjó Mog fara houwa fura giyé, houwa Mog maijjé. Beggún mili ore 1500 Mog no óibo. Híinde uggwá operation lorai goródde zagar mazé ek dóhor mazé 4-5 lak Mog moron accíl. Hó hó Mog moijjé. Noóile e hóde íba ekku dine házi zaitoi. Tó military íba gol kélar fán lager, Mog derre íba gol kélar fán lager. Musolman fura felibálla ítara uggwá plan gorór fán lager. Bangladecor mazé asé de zalem ókkol hín, Ruáingar háiyan, íne tó no buzé. Beggúne miliyóre, zedún jamat asé, beggúne miliyóre, ARSA mazé sát diyóre, ARSA r usong goríyóre, há? Beggúne ettefak goríyóre no gorér. Ettefak gorí goittó, zeno zalem, zalem military de, zalem e denna Mog derre asé, íba dhorai zaitoi. Ó, musolman de ettefak ói giyói. Mane, Bangladecor hókumot tó basi zaitoi yíanor mazé. Ítara tó beggún jan dibálla toiyar ói giyói. Bangladecor hókumot tó yíanor mazé añáráre, há, terrorist hoi no faitto. Kiyá duniyai elan goijjé, Ruáingare genocide goijjé de yíanolla. Te añárattú hodún zollate dahaiyan zun asé, húne hami, ki Ruáingare ettefak óito no der. Hétolla bóli Ruáinga bazi ól, sóro boro zedún asó, mane, hétolla onora añárattú buza foribó de, Haindafara Terang yián loileyó, baade duniya agagura loile, ei hókumot gorí no faribó. Kiyá? Añára tuáñra zun forra háñcor mazé duruinna así, zuitta aigiyói goi. Zun Ruáingar maar hókkor fuain así, murar bútore góli, buijjón né, zalem ókkolore maribálla toiyar ói giyói. Allah taala taráre yaki cókti barai di, sámottú aró, aró cókticali gorí douk, tarár háyatore lamba gorí douk, keén hoi beggúne dua goró, incállah yián ar keén hoi de yián Moge hókumot gorí no faribó. Añárar bocómuzi Ataullah sábe hoiyé, Allah beggúnore háir goró, dua goijjó. Tó añárar mujahid ókkolottu ekka ekka koumore speed dile koum ekka kúci óito. Yá. Zedún military dóra háiye, zedún Ruáingar fuain hodún loi zaito zere. Ibá defense force ói rogga asé, Doctor Insha tará group banai dile, ítar kolat di híne, híne beggún dóra háiye. Zedún manúic incán andar óiye, hédun manúic zodi gua gua ati asé, gua gua zodi dola maitto, gua gua zodi meçir dola maitto, meçir dola mari mari ore Mog bagi ore mari félaiye. Ítara zedún cylinder óiye, hédun ere Mog bagi nai. Ere ítarattú zedún átiyar asé, Terang yiánot hédun ma átiyar fura Mog bagi beggúla zaga zaga asé, beggúla mil nai. Hédun átiyar táke, tottún átiyar táke, uggwá átiyar estemal no gorí ore, zaire cylinder dórai diye. Tói no ode felai na asé. Ine ódde, ki hoóde, ítara félai na, ítara ódde dóra di félai de ki military yó. Ítara uggwá buzí faijje, ítara buzí faijje, ítara uggwá baár de Morkial area. Añára de Mog bagire mariyó, Mog bagi añárare maribó, endilla mazé táite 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 añárar dórmo, añárar zattin Buddhist dórmor manúic fúrai zaibói. Ehón tó ARSA ye hát di sai roiyé, ehón añára dunúwa de asé, giyói zaile mottor, ehón zodi Mog bagire órai liyó. Ki hoóde, yían de asé zaga yían, Terang yían de asé, ar Arkan yían de asé, óile noóile military ye rakí no faribó de, bála gorí zani faijje. Zani zehón faijje, te ítarattú military ttu zun maron asé, mari baade asté gorí gáñthi yían de félai diriya. Ekkuwar ARSA ye zuk gorí mari hótom gorí dibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi eçé hodún báiyainde, no buzedde báiyaindóre buzíbolla homottuwa. Kiyá uggwá misal, aññí uggwá honó báiyor bazu zodi hári loi de óile bái híbaye bazu híbar loibolla bout dhoilla plan goríbo. Ekkán de mesal didde cóñço gorí onoráre. Toi yá yó Ruáingattú zedún hóti óiye, Ruáingattú zedún zan hofós ói giyói zan, Allah taala Arkan hóde zobin yíanor mazé cóhid ói giyói. Ruáinga dose eri no dibo zaga yían. Hé, eri dibo. Zetaráttu imanor uore biyaram asé, nizor oto uggwá kuñrottú sóowa, kuñror zil bóle bicí tar, siyasotdar ókkole hoó de. Kuñr uggwáye yáto ba 2 mac, 2.5 mac dud hába de. Kuñr yáto geñir uore hoón mare. Endilla kuñror nosol zun asé, húne Arkanolla noda foraibó de. Ar kuñror nosol oddúr hodún koum asé de, Mog bagir héçe kaferor hátor mazé jahannamot zargói. Zonnó e derres asé, híbaye jahannamor rasta dóra di féle de. Mogor giya kuñror dór hodún nosol illa Ruáinga asé. Kuñr marhán Ruáinga hodún asé. Kuñror nosol. Accá, uggwá maincóttu foicá asé bóli, foicá asé bóli, íbattú ítattú bol asé bóli, añáttu ítar hotá dóra foribó né ki? Zennó Arkanor mazé 9 Októbor lóti fura duniyaye zane de, héçe ARSA jomat asé de yían. Toi Bangladecór mazé hodún kuñtti ókkolóttu de kuñror fuain hodún nái né? Beiman ókkol, beiman úne, beimainna jomator mazé fuain dólai diyé. Toi fuain ín jahannamot zargói, fuain ín jahannamot zargói. Keén hoó foribó? Zennó Abu Ammar asé, onorá añára hoi fari, bála hotá hone fúne de asé, Rohingya báiyain, murubbi ókkol, hozorot ókkol. Koum bicí konfúzot fori zar, koum bicí sinta gorédde Arkanolla. Kiyó uggúa gura fuaiyó kiyá? Añí ibá Rosule hoiyé de hotá, añár galo hoiyé de hotá no. Honó uggúa zodi mumin zodi nizor otónolla ekkána gorí afsús no gorédde óile, añí Rosule ibáre kiyamotor maçor mazé cúarit no gorí. Rohingya koum ye afsús gorér. Kiyá? Bangladecór mazé zuún asé, híin óiye de dhoóñr kuñtti ókkol, de kuñtta ókkol. Híinottú gairot uddá nái. Zuún gairoti asé Rohingya, sói imandar asé, beggún ARSAr fisali laiggé. ARSAr fisali mazé añára jan diyum, mariyum, moriyum. Eén hoiyóre ARSAr jomatot goillé. Ei híin óiye de hókkor maar fuain. Ar hodún asé uá kuñror dóil, kuñror nosolor dóil, Bangladecót ín honó forók uddá no foré. Eçé añára Saudi Arob, Malaysia mazé manúic hoirani ói giyói. Omá, Mondu mazé keén, giya, uá aijje Busidong loiyó, loiyóri, mane, Mog koume. Mane, loito kalla, í militariye de, kéla, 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 zobin yíanoré taráre hócco guain fele de. Kiyá, Min Aung Hlaing, onorá eré beggún hoó de Min Aung Hlaing hoó de híba, Mog derre sodder fua. Mane, Bangali Mogor der fua íba, Min Aung Hlaingor beçi. Te ítar beçi íta óro gucílla no tanibo né bazi? Hétolla hoóidde Rohingya koum ókkol, Bangladecór kemot asé de, dhoóñr dhoóñr munafek de, dhoóñr dhoóñr kuñtti kuñçor beçi fuain ókkol asé. Uñ hoçé goillé ói, NUG, fólana, mane, ROC Israel, baade Israel mahaz, baade héndilla Bormar jomator ikká goillé ói.